Pakai maskernya. Ayo pakai. Ayo pakai lah. Ini dokter Aisyah, 6 tahun. Batuk dokter dari kemarin. 2 hari ya? Ada panas nggak Aisyah? Enggak ada. Mual muntah? Enggak ada. Coba timbang. Hah? Boleh timbang ya? Belum. Timbang dulu deh. Sini. Ntar aja. Ibu A. Oh, belum. Apa periksa dulu ntar. Buka dedek, buka. Ayo bajunya buka. Nah, iya dong. Belum diperiksa. Diperiksa dulu. Sakit. Besok sakit. Ayo, mana boleh kok. Masih sih dong, masih mau, iya. Dia timbang dulu ya. Mana Mas? Timbang dulu. Sini dulu timbang. Tablet belum bisa? Belum bisa. Ya. Cuci tangan. Nggak ada panas ya? Enggak ada dong. Dede sini deh. Seringnya malam nggak buka ini? Iya, malam nggak Timbang. Iya. Lihat papa lihat timbang. Hah? Mungkin tuh boleh nggak kata dokternya. Aduh, beli Yupi. Beli Yupi lah. Beli Yupi mah. Mama beli Yupi. Batuk. Masih batuk, bentar kalau udah sembuh baru. Ya kan ada di kulkas es krim, enak aja loh. Beli komen. Mau beli komen. Beli komen. Mama beli komen. Mama mau beli komen. Mama. Iya. Mak, pulang ya. Hah? Mama mau cuci. Iya nanti sore ya. Mau cuci. Pusing anak-anak nih. Aku mau Jeki. Tata. Berenang atas lah. Nanti lah berenang atas. Ntar sore makan apa? Kalau batuk nggak boleh makan permen ya. Tuh kan kalau batuk ke mama terus. Maaf, Mak. Apa? Apa ya? Gue potong-potong, Pak. Gak boleh.